Miarsa, sopir transportasi pariwisata lokal ngaptiang pemerintah digelis nreptiang palinggihan antuk plat dura Bali. Indike inucap kabuatang mawinan Raperda Penyelenggaraan Layanan Angkutan Sewa Khusus ASK Pariwisata Berbasis Aplikasi sampun kacumpuin. Ring tanggal 28 Oktober 2025, Pemerintah Provinsi Bali miwah DPRD Bali sampun nyumpuin rancangan peraturan daerah indik penyelenggaraan layanan angkutan sewa khusus pariwisata berbasis aplikasi. Nanging, kahanan ring lapangan, kawentenan transportasi pariwisata plat nomor dura Bali kantun kakengin supir lokal, kapanggih ring Sanur, dane nureksain kawentenan palinggihan dura Bali inucap mocolang daerah, selehin saking pendapatan, pajak kendaraan inucap kataur anutin genah plat madaftar nenten ring Bali. Masih banyak sekali. Plat L ada, plat B masih ada. Tetap F tetap ada. Angkut tamu saya lihat di objek-objek wisata itu tetap ada. Kalau ada perda itu kan jelas, perda Bali kan jelas dirugi kan tuh. Karena jalannya rusak di Bali, dia samsatnya kan di Jakarta, di luar Bali samsatnya dia. Terus dia harus balik nama sebenarnya itu. Terus ada apa pengawasan, memang kalau dia plat B luar Bali, gimana sistem peraturan Pemda kan itu dia jalankan itu. Kalau memang boleh plat B, plat L, itu kan macetnya di Bali luar biasa, Pak. Harus ada penertiban itu, Pak. Tip nih, Bang. Di samping ke pang wenten, jak wenten kuota berapa dikasih sebenarnya untuk niko. Dan jak gabrak semua sepertinya ulung ajang niki. Berapa niko turun niko dari penumpang dengan anu dengan transportasi kan melebihi transportasi dari penumpang ya. Dan cara pidan kan wenten batas-batasan, ada kuotanya berapa dikasih, ya dari Sai Senja berapa, dari Dirgantara berapa, dari Satria Api berapa dikasih transport, Bluebird berapa, kan ada dulu kok. Dan ada kir, ada anu lengkap dulu kok, sudah bagus dulu kok, mungkin sudah dirubah dengan adanya ini online ini kan semuanya rubah, kirtan, mungkin izin pariwisata dan wenten semua ada dan sami dan wenten mungkin bebas nih kan. Dan bagi tiang memang penertiban untuk KTP Bali, tiang setuju. Masih ada. Banyak, masih banyak, Pak. Nah, harapnya ya semenjak apa yang diketok palu kok kita jalankan dengan baik juga dari petugas. Kalau bagi sopir kan tidak mungkin berhak untuk anu itu. Oke. Cuma petugas yang menentukan apakah ditertibkan apa tidak. Tetap mereka kendalanya di online. Karena harga, kalau bisa harganya disesuaikan, biar tidak dijual murahan. Kalau taksi kayak kita disuruh menyesuaikan ke kayak ke online itu tidak mungkin, karena kan jauh sekali harganya kan. Yang di online lah. Apakah perlu penertiban, Pak? Perlu, sangat perlu. Pakai KTP kan yang betul-betul lah KTP Bali. Patut kauningin, Raperda Penyelenggaraan Layanan ASK Pariwisata Berbasis Aplikasi puniki ngunggahang indik kewajiban supir madue kartu tanda penduduk KTP Bali, kewajiban kendaraan patut nganggen plat nomor DK Bali, penggunaan label patut masang label resmi Kereta Bali Semita, standarisasi tarif wenten bina arga ayahan majeng warga negara Indonesia miwah warga negara asing. Raperda puniki rawi mangkin kantun ngantosang fasilitasi Kementerian Dalam Negeri sadurung karesmiang sinarengan ring rencana penertiban peraturan gubernur sane ngunggahang sanksi majeng para pemuruknyane. Krama ngaptiang, malarapan peraturan daerah punika, keadilan majeng angga usaha transportasi lokal sida kapanggih, sapisanan nincapang pendapatan asli daerah nglintangin sektor pariwisata. Indrawan, Bali TV.